Puɔc Ga̱a̱c cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ. Ben ci ciɛk la wä buɔth mɛ bɛ thuɔ̱k. Diɛ ɛ thilɛ cuɔ̱c bi raan lɛl jek nyɔk. Ci raan cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn ruël ɛ pay wä. Kɛn jɛn jiɔm. Ci raan bi nyɔk wɛth bɛl kɛ. Kir cuɔr. Ai, lep jɔk nyaŋ. Lep jɔk. Ɛrɛ. Malɛ. Malɛ. Malɛ dit. Mal puɔ̱nydu. Yɛn wi̱c. Yɛn thi̱n. Mal puɔ̱nydu. Yop ji̱. Yop nɛ. Ji̱ dhɔr ka thi̱n, ha? Ka thi̱n, mal kɛ. Mal kɛ. Ɔ, yop kɛ. Ji̱ ka luath thi̱n. Ka thi̱n, ka thi̱n. Ka kui̱ yɛn wun in diɛn ji̱ buɔth ci kua̱r tɔ̱ yɛn. Wow. Wä nɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tɛ bɛl ti kɛ ciɛk ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcda yɛ tɛth. Ka du mɛ pur. Ka du mɛ pur, ji̱ buɔth ɛ di̱t ɛ dan. Wa, cɛ ciɛk, ciɛk ci nɛ. Cɛ ciɛk ɛlɔ̱ŋ. Bɛ kɔn diɛ bakɔ dee lɛ yɔ family. Ɛŋu? Ɛŋu? Bakɔ dee lɛ yɔ family. Ɛŋu? Bɛ nyiŋ tëë kɔn ku bi lor. Nyiŋ ku ti kiɛn bä. Okay. Kɛ moc bɛl. Kä luɔn ŋu? Kä luɔn ŋu? Wa. Ma biɛ moc bɛl dee lan i̱ kɛn ma. Thil ni wi̱i̱ jiök ka du mi ciɛk bɛ i̱ moc bɛl. Thil mi ŋa̱c thi̱n, thil duŋ ni mi ɛ naŋ. Mi dee ŋa̱c. Kɛn ma kä mi guic i̱ mi kɛn ma an dee lan i̱ ji̱. Ji̱n. Ji̱ buɔth ɛ ŋäc, ji̱ buɔth ɛ tɔ̱ɔ̱c ɛ ŋäc. Wecdan guɔ̱m kä thol thony loc. Yan mi lɛn a näk ɛ nɛy. La ŋu lɛl thi̱n. Ɔ, wa wɛɛdan ɛ la yiëk dɔɔr guɔ̱m i̱ ba kulo go̱r. Ci wi̱i̱ rul inɛ bi ruɔl bi naŋ gɔl ba wä bɛl mi lɛl jɔk. Thilɛ waw ca ka̱n. Waw wɛɛdan ɛn wa jäŋni ɛ dɔɔr. Ciɛ ji̱n käm ɔ jäŋ waw mɛn ɛ la wä dee kulo col. Kä ŋuc ka̱n waw yaŋ mi te gua̱n ɛmɔ, waw yaŋ mi te gua̱n ɛmɔ, ŋuc ni pɛl thɔŋ. Kä mi ca yak. Cɛn yaŋni. Ŋa̱c luɔtdɛ. Ɛ jɛn ɣöö mi jɛn ruac bäk ji̱ ɣöö ba col jɛn wawdu. Cɛn ciɛ muɔ̱ɔ̱n mi ca yak. Ca dee col. Mi jɛn nɔnɔ, cɛn bi col. Ci bi col. Cɛn bi col. Ɔ, ci bi col. Cɛn bi col. Mu kɛn ka lip luk ciɛn. Ciɛ luk jɔŋ nyɔŋ. Mu kɛn ka lip luk. Wut ɛ kum ba lɛl ɔ liɛŋ kɔn kum. Wut mi kuɔ ben ni ɣöö tëëk a wawdu mi ba ben col. Waw mi la yak ni ɛ dɔr. Ca mɛ jek cuɔl ɛ. Cɛ ciɛ waw mi, cɛ ciɛ muɔ̱ɔ̱n mi ca yak. Dee raan wä cuɔl ŋu dee jek thi̱n nyɔkɔnɛ mi ca yak. Ɔ jɛn wa wä kum ba wä liŋ ni kumɛ. Thilɛ waw cuɔl. Jɛn wä jɛn ca ba wä lat kumɛ nɔmɔnɛ ca bi cuɔl. Kum mɛ guicɛ bɛ lɛl wä lat. Mal dit. Mal dit. Mal mi gɔaa. Mal mi lo̱k. Cɛ gɔaa lo̱k na lu nyɔk jɔk ciɛ. Yɛn. Puɔr wecdɛ. Wee gɔaa, wee gɔaa. Bɛl gɔw wä. Bɛl gɔw wä. Gɔw wä. Bɛl bä gɔw wä bä kɛ gɔr ci nyuan ŋɛ lɛ cam cɛ ta̱a̱ mi ci na däk. A nyan bɛ jɛ. A kuäär gɔr. A tämɛ jɛ ben. Ci mi ben. Yɛn. Kɛ gar mi a pin gɔm. Duɔ̱p lip ɛ luk. Kä duɔ̱p lip ɛ luk ɛ. Ɛn bɛ wä bi jɔɔr ɛ ruacda. Bi lar ji̱ mɔ. Mi dee ku la run mɔŋ ki wala daa run thiaŋ dee ku la ji̱ nyin kuäär gua̱a̱r dee luɔr ji̱. Gɔaa ko mi ca̱r ni ɛ kɛ yɛ thiaŋ. Ba ben rɛy kɛ yɛ. Ya wä gɔ lät kun thilɛ mi di̱i̱t gɔɔr ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa. Thilɛ ŋa̱lɛ. Gɔaa. Wër bia wä ben kɛl. Gɔaa, ba wä ben kɛl. Tɛ gɔaa ko cia ben. Then ti luk mi kɔn bi lat. La luk mɔn ci ji̱ kɛ cikɛ jiɛn cikɛ ben kudɛŋ gɔaa ci ram min tek luk kɛ ran. Cɛ ben banɛ bi rɛy kɛ kɛ. Gɔaa nin cia te thi̱n kɛ cia bi ben bä. Gɔaa lɔŋ. Daa tha̱a̱dɛ. A jɛn tɛ bɛ kɔn bi rɛy kɛ kɛn tɛ. Alo bi luny jɔk tɛ. Bi ben tɛ. Ɛn dee kɔn lim ni kɛ dee kɔn bi rɛy kɛ kɛ. Luk mi tɔt bä kɛ bɛ jɛ mɛth. Gɔaa banɛ piny ca̱a̱t kɔn diaal. Diaal ta̱a̱. Ni ciɛ cɔl la wä bi bɛ lip luk. Jɛ luk waŋdɛ. La wä ciɛ lip luk. Bi jek, jɛ luk waŋdɛ. Nhɔk yɛ ciɛ lip luk. Kä jɛn wä di̱t lɔc dukɛ nyin kä. Ɛŋu kä lɔc dukɛ duŋdun ɛ. Wun bi ŋuan duŋ jɔk kere da. Kɛn ma ciɛ jɛn kɛn ma ciɛ. Rɔ dɔk ɛ nyɔk. Ji̱n ɛ ji̱n. Cɔl piny. Waw ŋɔ. Mi ci lɛl ɔ ciɛ mi gɔaa kɛn a ɛn ciɛ lip luk. Wee la wee lɛw jiɛ tɔr kɛn ɛ cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa. Ciɛ nhɔk kɛn a. Ala mɛ nyiŋ na cɛ ma nhiam ku ci kɔn tuŋ cuŋ nhiam ku mɛ tɛ kɛn a. Jɛn pɛn. Jɛn ɔ nyuur kui̱ mɛ kɛn ma. Kɔn ci bi gak. Ram kɛl mɛn mɛn gɔaa. Ɛn ma mi ci lɛl ɔ cɛ gɔaa. Mɛ cɛ lɛl. Ɛn ciɛ nhɔk. Mɛ cɛ lɛl cɛ gɔaa. Mɛ cɛ lɛl cɛ gɔaa. Ɛ liŋ mɛ lɛl gɔaa. Cɛ biɛt kum cɛ biɛt. Ma waw yi kulɛ lɛw ni kɛ di ma. Ma ji̱n. Ɛn kui̱ jɛ däŋ wä rɛ ruacɛ. Bin bin. Cɛ biɛt. Mi go̱o̱r yɛn bar i̱ ki ram bit kɛ biɛt kɛ go̱o̱r kɔn thuɔ̱k mi gɔaa. Nɛ mɛ nhiam kum. Ram wä riɛt i̱ yɔ. Jɛn wä nɛ. Mi dɔŋ mi te thi̱n. Ba thiec bä tɛ. Ba gua̱n cuŋ kul ŋäc kɛn gua̱n. Gɔaa kua biɛt. Yɛn cia ben yɛn da̱a̱r ɛ kɛ kui̱ lɔ. Gɔaa ba ri̱c kä yɛ thilɛ. Thilɛ mi la rik. Ti diaal a thɔw ni kul ko̱r thilɛ mi nɔŋ. Jɛn ɣöö nhiam kum mi ci na ben thi̱n bi na biɛt. Kɛ kum kɛɛliw jɛ la gua̱n nath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cieŋ a wi̱i̱ni wecädiɛn lɔth kɛ kum. Ji̱n kuay ciötdu, kä dhin cia ben kɛ luk go̱o̱r ɣöö bä ciötdu ba ŋa̱c. Yɛn ɛ wut ɛmɔ bä ji̱n cuali di? Cuali Luk Dhuk Nyaŋ. Ram kui̱c ɛ wi̱c ci mɔny a dhil. Ok. Gɔaa, kä ji̱n? Ɛn cɛn ciötdä cualä Kär Cuɔr. Kär Cuɔr. Jɛn ciötdä Kär Cuɔr. Gɔaa, thilɛ rɛk mi thia̱k thia̱k ti diaal rɔ. Duundɛ mɛn bä lo̱k yɔ mɛn la kuthɛt kä kɔn kä bi raan kuthɛt kä yɛ. Lo̱k ni raan kä raan. Thilɛ wee bä lɔ wuni bä. But bi raan kuthɛt jɛ kä yɛ. Nyiŋ nyin ti tɔt ci raan kɛ jakä yuɔp ɛ gäm bä kɛ kuthɛt. Jɛn bä lar yɛ. Bi luk bi tok ɛ nhiam bi ruac. Bä kulɛ ɣä riet i̱ yɔ cia kɔn ruac kui̱nykun da̱a̱r ɔ cä mɛ lat yɛn ca kɔn liŋ. Jɛn go̱o̱r ɛn. Kɛ raan ci go̱o̱r bi kuthɛt jɛ wuni yɛ. Jɛn go̱o̱r ɛn. Nɛ cia liŋ mac. Cia liŋ, cia liŋ. Ɛ gar ma ben nhial. Ɛ gɔaa kuäär. Kɔn ya ben ŋän jɛ wut. Kuan diɛ cä ben ji̱ wanɔ. Cä ben tuɔk ji̱ pan wä nɛnɛ. Tëëkɛ mi ya guɛc wän jɛ wut ciɛ many a dhil. Tëëkɛ rɔl wä ni ŋa rɔl wal jɔk kiɛɛr ni mëë kɛn an ben ji̱ cieŋ. Duundɛ ɣöö ci kɛn bä rɔ ruac jɔɔdiɛn. Bä ruac kɛ jɔk mɛn kun in nuŋ nhiam lo̱k wanɔ. Wut mi tëë ŋuɔ. I̱ lar kɛ than bä rom rɔm gɔl. Tam tɔth. Cä liɛŋ rɔ. Jɛn. Lɛn yandɛ lɛn a näk. Bɛ yandɛ bɛ näk thilɛ bel ŋuɔ yɛn kɛl. Gat kɛ lɛ kɛn guɛy nɔnɔ. Jiɛ kɔr kɛ. Yɔ yandɛ kɛ kulɛ näk. Bɛ jiɛn. Bɛ wä, bɛ wä, bɛ. Dun la bin. Ka tu, ka tu bom bom ka. Yandɛ yɔ cɛ näk ɛ ku jiaŋ mɛ köl, ɛ ku daŋ mɛ köl. Bä waw dɛ bɛ ku yaŋ ni dɔɔ. Ciɛn wa yaŋ ni ɛ. Ciɛn wa yaŋ ni. Ti gua̱a̱r mi ti thi̱n mi cɛ rial kä ji̱ ruɔ̱m lɛn wial thi̱n. Bä waw dä bɛ nol gua̱a̱ bɛ la̱th thi̱n. Waw yan ɛ kɛ li̱w. Yɔ bakä ɛ cɛ bak. Bɛ jiɛn bakä. Ci duundɛ wä, ci duundɛ wä pur jɔc cieŋ nɛ. Bɛ rɔ win nɛ kɛ jɔk gɔl. Bä lon in gua̱a̱ ɛ waw la̱th thi̱n. Bä lon in ɛ bir birin. Lon ni cok ɛ te fan. Bɛ waw bɛ wä jek. Bɛ wä ruɔl, bɛ wä ruɔl, bɛ wä ruɔl, bɛ wä ruɔl. Bi gua̱a̱r bɛ path ɛ tɛc ci thil waw ya nuŋ bɛ naŋ gɔl. Bi kɛn wä lɛl mɔ kɛn ciekdɛ. La ŋäc jɛn. Yɔ cä ben ɛ waw ɛ bi jek, ɛ waw bi jek thilɛ. Pɔn juac kɛ tɛc cɛ mɛ ri juac. Ci thilɛ waw ya kɔn yak thi̱n. Ɛn mar nɔŋ ɛ lo̱k, cɛ lo̱k ɛ wut. Ɛmɔ jɛn bä kä nhiam ŋuɔ̱m. Ji̱n mëë cuɔk ben cuɔk ku gɔlɛ. Tëë bɛl kɛ ti ku puri kat ɛ ku ciɛk. Ci ku riaŋ mɛ jiök kɛ gɔlɛ. Cuɔk ku baak an ma tamɔ kɔn yɛn ɛ cuet. La kɛn bä ala bakä jɛ kɔc bä. Ɛn cɛ nɛl ciet kɔn ɛ nyiŋ ɛ ji̱ dhuaar ɛ kɛ li cuet. Kä bɔr wur tɔ. Diɛ muc bur kɛl thi̱n. Diɛ muc bur kɛl. Mi dee gat kɛ lɔ luäk yɛ. Kanɛ teny thi̱n cä jiök kɛ guay la mëëdan mi naŋ ŋi̱i̱cɛ. Kanɛ jiök kɛ kui̱ waw mi la naŋ. Cä par bä cä jiök kɛ guay la ŋa̱t i̱ dee mëëdan mi naŋ ŋi̱i̱cɛ. Diɛ muc bur kɛl kɛ bɛl. Jiökni ŋa̱t mi ter. Mi ter yɛ ka̱n kä ji̱ mɔ. Ɛ jiök ɣän ma ɛn a cɛ lɛ tɛny ni ɛ thi̱n. Bi ku ŋa̱cni ɛ bä ko̱ ji̱n mi bä mi cɛ ɣɔw cɛ dee lɛ lɛ ci yan ɛ mɛth nɔ. La wi̱i̱ la cok la ɣɔw la guuru. So bi wä gua̱a̱ndan nɔŋ lɛn wi̱i̱ a kuäŋ thi̱n guɔ̱mi. So then bi ka̱n thim lɛn a lar. Kɛ guɛc ji̱n a mal. Bi nɔmɔ bi ka̱n. Waw yan den la wiak kɛn in. Cɛ wä wa. Kä waw wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ jɛ wä waw wawdä. Ŋu la wawdä la wiak kɛn in jɛ waw yandɛ mi näkɛ. Cɛ yaŋ näk ni, cɛ ɣɔk näk ni diɔ̱k, ɣɔk diɔ̱k cɛ kɛ näk. Ɣɔk diɔ̱k cɛ kɛ näk. Lɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ näk. Bä wawdɛ bä lath gua̱a̱ndan wa lath thi̱n bɛ lɔ jiɛn bɛ lɔ wä. A gar ɛmɛ a jɛn thil bɛl ka̱mä ji̱. Ɛn mëë la li̱w nen ŋɛ buɔth kɔn gat. Ni moc ri̱ŋ ɛn kɛl. Jiök ɛ waw yek wä naŋ ŋädɛ. Kuäär nɔmɔ jɛn a bä gɛŋ wä. Jɛn a no̱ŋ ni nhiamdun ŋun liɛŋ gal. Cä thok. Gɔaa kuäär. Wurɛ mɛ cɛ lɛp luk. Kä cɛ ruac kɛ nhiam. Ɛ thuɔ̱k pa̱ny riet ti cɛ lat tɔ̱nä. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ thuɔ̱ɔ̱kiɛn kä tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ka̱cnɛ. Thuɔ̱k pa̱ny kɛ kui̱ waw ɛmɔnä waw ɛn wa kɛn la thuɔ̱k. But waw mëë kan i̱ cɛn kɛn la wä ŋun ni yɛ la wä i̱ mi ba ben col. Ɛ kɛn i̱ jiök ɔkɛ waw jɛ nɔni bi ji̱n wa kɛn. Ɛ jɛn ɣöö jɛn mɛ bee kä cɛ ben kä ɣöö bee ben go̱o̱r ɣöö i̱ waw dɔ mëëdan ɛ ci ŋun waw ciɛ duŋdɛ ɛ duŋ yaŋ kä duɔ̱ɔ̱r cɛ yak. But mi kuɔla mi käm raar ji̱i̱rɛ dɔ̱ŋ dee col kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö ba luɔc ji̱i̱rɛ nyɔk. Cɛ kul ben raar ji̱i̱rɛ ɛn wa ka̱n waw yaŋ mi ɛ yak cɛ nikɛ muɔ̱n mi ciɛ tuak dɔɔr raar. Mi ca wä ka̱n kɛ ɣöö thilɛ mi thilɛ yuth kä ji̱ duŋ ciɛ lɛl duŋ tëë mi lät jɛ. Dee a gɔaa. But jɛn cɛ yaŋ ni ɛ la ɣöö ŋäcni ɛ mi jiɛk. Ta̱a̱ kuɛn ɛ wa rial kä jɛ ba rial kä mɛn mɛ ci gaat kä ɛ la ɣöö ci Kuoth kɛ yuɔp ɛ la ɣöö ci bɛl cikɛ ben. Mëë ci bɛl mëë cikɛ ciɛk. Cɛ bɛ lar ɣöö tëë buur go̱o̱rɛ duŋ ɣɔw ca cu jiök ciɛn go̱o̱rɛ ɣöö ba ka̱m ni. Ci wut mɔni duŋ ɛ ta̱a̱ ɛ dan ɛ te nɛy dee ciaŋ ɛ te nɛy thi̱n wal. Dee näkni ci ca ba̱r. Ci nɛy dee lan yɛ lɔŋ tëë mi di̱i̱t lan yɛ cɛ ca ba̱r ɛ. But ɣöö wec mi ci kum cɛ te thi̱n cɛ dee ŋot kɛ ta̱a̱ ɛ dan. Wec mi kum cɛ te thi̱n kɛ nyɔk bɛ ca kum ca luɔ̱th. Kɛ ɣöö run dɔ̱ŋ dee raan dee lɛl kuany la kɛɛr kiɛ dee kuany la bok dee lɛl luɔ̱th. Ba ta̱a̱ cɛ nyuɔ̱th yɛ wur mɔni. Duŋ ɛ ram mi lɔcdä ram ŋa̱l a kɛcɛ kɛ ta̱a̱ ɛ wal. Cɛ yuɔ̱th ni yɛ mac dee näkni thilɛ ɣöö dee nɛy lɛl ben kum dee cuɔlɛ. But kɛ ɣöö ci nɛy ben nhiam kumɛ. Ëë cɛ guɔ. Jɛn ta̱a̱ cɛ kuɛn yɛ ji̱n kumɛ bi cu lat ni mɛ latdä. Kɛn ciök kɛ tɔ̱tɔ̱nä. Ruany diaal cia lat gɔɔk kɛn diaal. Ŋot ɛ bä ci riɛt ku lat. Ci thil mi no̱o̱ŋ ŋa̱t, thil mi no̱o̱ŋ lia̱a̱ kä duɔ̱ɔ̱r. Jɛn ku na la bi nhiam kumɛ jɛn. Jɛn kuay lɛ jiök jɛ mi wä raan mi dee yɛ no̱o̱ŋ kä ɣöö nɛ bia mi jiääk lat. Dee yɛ jak ɣöö nɛnɛ bi kum yɛ moc ku thɛɛt wuni yɛ. Kä wuni run dee raan mi gɔaa dee la. Nɛ bä luk thiak thiak ɛlɔ̱ŋ thilɛ rɛ. Ci ji̱n ram min ji̱n tek waw. Ci lat bä ɛn mɛn lɔt kä ta̱a̱n ci gar mɛn jiäk waw duc kä ci gar mɛn lat bä. But ɛn cɛn bi cɛn mi ŋuɔk kɛn nhiam bi nɛy ti bikɛ riet. Bi ram kɛ riet kɛn nɛy tinɛ. Ti la liɛŋ ti liŋ yɛ pä kul ŋuɔk kɛ jɔk yɔ. Kɛ jɛn wu mi ti duer jɛn ku thɛt. Ɛn liŋ in ku thɛt mi ti duer. Cikɛ ruac ci lat lot jom nyaŋ. Gar mɛn ci lep luk. Duɔ la lat kɛn ki la lieny kɛn jɛ. La ruac ci lat ci ni liŋ. Kä ta̱a̱ ci nɛ guic thi̱n. Ci nɛ guic. Ci ji̱n ma garä. Bɛl kuɔni pur ni kɛ. Pur. Ok. Gua ci pur kɛ bɛl. Lot jiɔk nyaŋ. Waw mi la wuc ji̱ yaŋ. La yek la wi̱i̱ könɛ wala yek la wi̱i̱ yuɔrɛ ji̱ juɔl ba. La waw mi lɛ na naŋ cɛn yak ni. Lɛ ni a könɛ. Gua̱dä mi ɛ la piny thok. Dee ruac dɛn ma gua ruac gua. Ba ben kä ji̱n wala. Ji̱n ma gua̱n bɛl. Ji̱n wut gua ta̱a̱t ni mɔrɔ mi. Kä ɣöö ci ben kä kumɛ. Ci ruac gua ci nyuɔth. But bɛlku, bɛlku wä kɛn ciɛk. Ala bikɛ kɔm bi la thaamä ni kɔ. Ala tiɛŋ ni kiɛn. Bikɛ dol ti la yɛkɛ. Kɛ thi̱n diɛɛnikiɛn, tiɛɛŋänikiɛn, tin lo̱k tɔ̱nä kä bɛl. Bikɛ linyɛ gua̱a̱. Bi nööŋ Luɔth Jiök Nyaŋ. Kɛ bɛ kulɛ pa̱a̱r kɛn waw. Mi cuɔmɔ walɛ tëëdä bi kɛn ta̱a̱r wä jek. An ta̱a̱ ba riɛt mi nɔm ba kam kuäär. Kuäär jɛ ruac cɛ liŋ ɔnɔ. Ci kɔmɛn a ca pek nɔnɔ. Ci ruac a latdä. Jɛn ɣöö ti̱ŋädä an wutdä te bɛlä bɛ kam gɛr. Ci ruacdä yɛ thuɔ̱k nɔ. Ɛ thuɔ̱k pa̱ny kuäär ta̱a̱ ciɛ locä jɛn ta̱a̱ nhɔkä. Ban mɛ tɔɔt ɛ te diw. Jɛn ɣöö ni kɛnɛ kɛ nöŋä waw kɛnɛ nöŋ dhɔrä. Ɣöö la yiäk jɛ gua̱a̱r mɛ yiäk yɛ thi̱n ba kul wä jek. Jɛn ɣöö nyienkä ɣöö jiëlikiɛn kɛ thi̱ndiɛnikiɛn bakɛ yak gua̱a̱ yak kä thi̱n ɔnɔ bɛ nyienkä bɛ wä kuany jɛn. Jɛn ɔmɔ dee ma thi̱n ɔnɔ. Ruac in ca lat, ca ruac mi gɔaa. Ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Jɛ ruac go̱o̱r kum jɛn. Ku min ca lat cɔɔt kur ruac mi gɔaa. Kamdun yɛn da̱a̱r yɛn nɛy ti luk. Ku a puc jɛn ŋuk in la luk cɛ thok thilɛ mi dɔ̱diɛn. An täämɛ bä la jɛn min ruac in ci ca thuk ni wä. Kä ŋuɔk ni jɛ piny kä la ji̱n nyiŋku. Rialikä kä bikɛ kɔm bikɛ lɛli kɛn bɛlku. Yɔ ci nyiŋ ki tin lo̱k la tin ci cam. Ku cam ni puɔ̱ny bɛl la ti cuali ji̱liɛn kɛnɛ thändiɛn kɛn. Bikɔ yak. Lɛ Jiök Nyaŋ bɛ jiɛn bɛ thändiɛn wä ka̱n. A jɛn ruacdɛn kɛ ji̱n wawdu mëëdan ci naŋ la yuac yor gua̱c yor jɛ. Waw pɛr kɛn ŋu kɛ ki̱n i̱ cam. Pɛr kɛn thändiɛn kɛnɛ ji̱. A jɛn mɛn nɔmɔ bä bi ka̱n. Jɛn bɛ bɛl bɛ cam ji̱n bi wä gua̱c ɛn cɛ nyiŋ wä yak thi̱n tin cɛ lo̱k. Bi kɔ ka̱n. Ci ruac cɛ thuɔ̱k ni. Mi ji̱n lo̱k yɛ, mi wi̱i̱ lo̱c kä garm. Jɛn kuthɛt. Mi ji̱n lo̱k yɛ, jɛn kuthɛt. Kɛ kum. Cɛ buɔ̱m riec go̱r, my friend. Lat jɛ ji̱n täm. Wi̱i̱ wä tok, la wi̱i̱ wä tok run. Kä jɛ wä dee kum ji̱ ruath ruath ba. Wur ji̱n. Wa ni wä dee tëë la kɛ ciaŋ mi gɔaa. Kä tin ca lat. Buɔ̱m yɛ jiɛk. Mi wi̱cdu buɔ̱m. Di kɛ com ɛ gua̱a̱th dɔ̱diɛn. Di kɛ cam mëë jɛrɛ mɛn wac wac la tek kä ŋa̱t kä mari mɛ. Di kɛ cam thi̱n. Di kɛ cam, di jek yɔ, di calculate kɛ jɛrɛ mi wac wac la. Ku bum wi̱cdu dee nyuɔ̱th i̱ kum. Ku thɛt kä rɔɔdɛ mi wi̱i̱ lar. Bi ku thɛt jek. Latdɛ ji̱ ma ci lɔc na tëë kɛ mi ci lat. Gɔaa kɛ ki̱n gaak kɛ jɛ. Bat jɛn ta̱a̱dɛ nɔn kum wuni mëë yɛn run bi yɛn ruëëc ci nyuku diaal wä rial kɛ run. Bikɛ yak bɛ wä cu wä mi wee i̱ wä la wee i̱ wä pɛth. Cu rɔ naŋ kä kuthɛt. Ba bi rɔ ruɔth wä kum. Tɛ thil mi thiec ni bat bi nɛy duɔth thiec run. Kum la mi̱th puɔ̱ny ram mi tëë ti jiɛkdi. Na mi bum mi bi nɛy buɔ̱m. Jɛn ɣöö thilɛ mi dɔ̱diɛn banɛ jiɛc ni jɛ luk ci lukdan cɛ thok. Ɛ bal bi kum mi wee mi dɔ̱ŋ la̱t. Jɛn ba i̱ kum. Jɛn ɣöö gar ma kuɛ wa lɛl ni nyin kɛ guɔ̱ɔ̱m mi ba gɔaa.